En el marco de la emergencia económica decretada por el Gobierno Nacional para hacerle frente al avance de la pandemia del COVID-19, en las últimas horas dio a conocer más de 25 decretos con fuerza de ley para atender esta crisis. Entre ellos se destacan, por ejemplo, las reglas de juego para los contratos de arrendamiento en los cuales se impone que no se pueden hacer desalojos. También se da a conocer cómo debe ser el impuesto solidario para los salarios más altos de los funcionarios públicos, que es para quienes devenguen más de 10 millones de pesos. Para conocer esta y demás informaciones con relación a los decretos de emergencia económica, puede visitar larepublica.co.